Hoy vamos a tocar el tema titulado Blanco y Negro en un mundo de gris. Wir werden heute das Thema nennen Schwarz und Weiß mitten in einer grauen Welt. Y no sé si ustedes se recuerdan de esta imagen, si puede ir a la próxima. Ich weiß nicht, ob ihr euch an dieses Bild erinnert. ¿A quién le dice algo esto? Wer erinnert Sí. sich, wem sagt das was? Estamos demostrando algo cuando decimos esto acerca de nuestra edad. Ja, wenn wir etwas darüber sagen, dass wir dieses Bild noch kennen, dann sagen wir etwas auch gleichzeitig aus über unser Alter. Cuando vivimos en Canadá teníamos una casa de 2 pisos y un sótano. Als wir noch in Kanada lebten, hatten wir ein Haus, ein zweistöckiges Haus und da war auch ein Keller drin. Y la televisión estaba en el sótano, abajo. Und das Fernsehen stand unten im Keller. Y vivíamos bastante lejos de la ciudad, así que la señal no fue nada fuerte. So, wir lebten ziemlich weit ab von der Stadt und das Fernsehsignal war gar nicht stark. Entonces esos 2 antenitas de oreja de conejito no servía mucho. Und mit diesen 2 Hasenuhrenantennen konnten wir nicht viel sehen. Entonces compramos un cable larguísimo Also kauften wir ein ganz langes Kabel y extendemos y pusimos, conectamos el cable a la televisión y después pusimos las orejitas de conejito en el primer piso. Also machten wir ein langes Kabel, wir schlossen das am Fernseher an und stellten die Antenne dann im 2. Stockwerk auf. Y junto con aluminio sobre la antena, sí, hay unas caras que demuestran que saben de qué estoy hablando. Und einige von uns schauen jetzt ganz freundlich, ich glaube, ihr versteht, was ich meine. Wir wickelten dann noch Aluminium rum und so. Y después estuvimos entre varios chicos de este proyecto. Da waren wir mehrere Kinder drin verwickelt in diesem Projekt. Porque famoso cuando había partido de hockey, la cosa no funcionaba bien. Weil meistens war das so, wenn es ein Hockeyspiel gab, ausgerechnet dann, funktionierte das Ganze nicht. Entonces teníamos un muchachito ahí abajo mirando la tele So gab es dann einen Kleinen, der schaute unten das Fernsehen. que comunicaba con la persona en la planta baja Der sagte dann denjenigen weiter, der im 1. Stockwerk war, cómo estaba la señal. wie das Signal jetzt gerade ankam, ob es gut war, das Bild oder nicht. Y él tenía que otra vez gritar al mitaí en el primer piso ahí. Und der im 1. Stockwerk musste dann zum nächsten Stockwerk raufrufen und sagen, wie das Signal sich jetzt verändert hat. El cual hacía ajustes mínimos para que la señal llega. Und der Oberste machte dann minimale Veränderungen, damit das Signal optimal ankam. Y el desafío más grande era cuando el tipo de abajo gritó, ahora sí está bien. Das Schlimmste oder das am wichtigsten war, den Moment auszunutzen, wo der Unterste dann sagte, jetzt ist gerade gut. Para aquel que estaba arriba era cómo soltar ahora la antena de oreja de conejito para que no se mueve más. Weil der da oben war, der hatte dann das Kunststück zu vollführen, das Blech oder wollen wir sagen, das Aluminium irgendwie loszulassen, damit sich das auch ja nicht noch bewegte. Qué desafío. Das war eine Herausforderung. Y a veces apenas se podía ver así un poco de movimiento por la tele y así vimos nuestro juego de hockey. Und manchmal konnte man nur knapp etwas an Bewegung sehen da auf dem Fernsehbildschirm und so sahen wir dann unser Hockeyspiel. Y pienso que esto es una ilustración de cómo fue el ambiente espiritual en el tiempo tanto de Elías y de Eliseo. Und ich glaube, das beschreibt ein bisschen so den geistlichen Zustand der Zeit, wo Elias und Elisa lebten. Había mucha distorsión, Es gab sehr viel Störung, falta de claridad. es gab keine Klarheit. Estaba ahí el Dios de Israel, Es war da der Gott Israels, pero también habían otros dioses a quienes servían. aber gleichzeitig wurden im Land auch andere Götter verehrt. Mucha distorsión, Es gab sehr viel Störungen. mucho gris, falta de claridad. Es war viel Grauzone da, es fehlte einfach Klarheit. Desde la muerte de Salomón, el reino de Israel estaba dividido. Und seit dem Königreich von Salomo war das Reich geteilt. Hacia el sur había el reino de Judá. Im Süden gab es das Reich Juda Y Dios llamó a ciertas profetas para servir en el ámbito de Judá y Jerusalén. und Gott hatte einige Propheten berufen, die unten im südlichen Reich in Juda dienten, in Jerusalem. Como por ejemplo Isaías y Jeremías. Zum Beispiel Jesaja, Jeremia. Pero en cuanto a Elías y Eliseo, ellos fueron profetas que Dios levantó para servir en el reino norte. Aber Elias und Elisa, das waren 2 berufene Propheten von Gott,
die im Nordreich dienten. Ese reino se llamaba Israel o también Samaria en representación de su capital. Man nannte dieses Reich Israel oder auch Samarien in Ehre zur Hauptstadt von diesem Reich. Entonces la semana pasada escuchamos ya de la historia de Elías Wir haben in der vorigen Woche etwas über Elias gehört. y escuchamos de esa transición cuando Dios le dijo a Elías que él unge a Eliseo para tomar su posición como profeta. Und wir hatten gehört von diesem Übergangszeit, wo Elias von Gott gehört hatte, dass er Elisa salben sollte, damit das sein Nachfolger wird. Entonces en Primero de Reyes, capítulo 19, In 1. Könige, Kapitel 19, es donde primero nos encontramos con Eliseo. da finden wir zuerst einmal den Elisa. Como Elías lo encuentra. Wie Elias ihn findet, den Él Elisa. está arrando con bueyes. Also Elisa ist gerade am Pflügen. Había sido que su familia era de una posición bien estable económicamente. Es scheint so, dass Elisa aus einer wirtschaftlich stabilen Familie kommt. Er pflügte mit Ochsen. Y habían 12 pares de bueyes que en su familia usaban para arar. Sie verwendeten 12 Paare von Ochsen, um zu pflügen. Y ahí estaba Elías con uno de esos pares. Und Elisa hatte Eliseo, perdón, sí. Elisa hatte eines dieser Joche, mit denen er arbeitete. Y me encanta este cuadro, Mir gefällt dieses Bild, porque en el momento que Elías no le dice nada, sino que simplemente tira su manto sobre Wir sehen Eliseo. hier ein Bild, wo Elias überhaupt gar nichts sagt. Er nimmt einfach nur seinen Mantel und wirft den über Elisa. Y Eliseo entiende el significado de esto Und Elisa versteht dieses Bild. y está dispuesto a responder. Er ist bereit zu antworten. Ahora no sabemos nada de qué pasó con Eliseo antes de esto, Also wir wissen überhaupt nichts über das Leben von Elisa vor diesem Vorfall. pero me imagino que para una respuesta así Dios ya iba caminando con él. Aber wir verstehen, dass Gott mit ihm schon am Verhandeln war. Das heißt, Gott wirkte in seinem Leben. Me imagino que Eliseo tenía deseos de servir a Dios Elisa hatte einen Wunsch, Gott zu dienen. y preguntaba a veces cuánto tiempo va a tardar. Und er fragte, wie lange dauert das noch? Creo que eso es una buena palabra para Und ich nosotros denke, das ist ein gutes Wort für uns. en cuanto al llamado que Dios tiene por cada uno, In Bezug auf den Ruf, den jeder von uns hat, de ser como Eliseo. dass wir so sind, wie Elisa war. Él simplemente hacía de la mejor manera lo que estaba enfrente de él. Er tat einfach das auf die beste Art und Weise, die er gerade hatte und tun konnte in dem, was er tat. Y saliendo de esto, Dios le llamó. Und mitten aus dieser Situation heraus ruft Gott ihn jetzt in den Dienst. Entonces, como vimos la semana pasada, con la misma madera de arado, So, wir sehen, wie in der vorigen Woche auch gesprochen wurde, genau mit diesem Flug él hace un carbón. macht er einfach ein Feuer. Y con los bueyes con el cual él arraba, Und mit den Ochsen, mit denen er doch pflügte, él hace un asado y invita a toda la comunidad. mit denselben Ochsen macht er einen Asado und ladet die ganze Gesellschaft ein für einen Asado. Me llamó la atención comparando la vida de Elías y Eliseo. Es fiel mir auf, wenn ich verglich das Leben von Elias und von Elisa. Elías era un hombre, tendía mucho a estar solo, era un llanero solitario. Elias war so ein Einzelgänger. Er wollte immer alleine sein. Pero Eliseo era totalmente diferente en su carácter. Aber Elisa war ein total anderer Typ. Siempre le ves con Du personas. siehst ihn immer umgeben von Menschen. Y acá él dice, qué mejor manera de dejar todo mi seguridad anterior que llamar a la comunidad que se junte. Und er sagt, es gibt nichts Besseres, als wenn ich jetzt dabei bin, mein altes Leben aufzugeben, dass ich dann die ganze Gemeinschaft zusammenrufe und feiere. Entonces, él entra en el servicio. So steigt er in den Dienst ein. Dice que él entró como ayudante a Elías. Es heißt, dass er als Gehilfe von Elias eintrat. Y creo que eso es otro principio importante para una persona que busca agradar y servir a Dios. Ich denke, das ist ein Prinzip, das wir beachten können, wenn es darum geht, wie man anfängt, dem Herrn zu dienen, wie man in einen Dienst einsteigt. Una forma es entrar en el servicio de una visión existente. Zum Beispiel, es gibt eine Vision, eine vorhandene Vision, und man steigt jetzt in diese Vision ein. Y uno aprende ahí en esta visión de servir. Und man steigt ein in diese Vision zu dienen.
Entonces, ahí estaba Elías y después fue conocido como aquel hombre que lavó las manos de Elías. Eliseo fue conocido como el hombre que lavó las manos de Elías. Später wurde Elisa bekannt als der Mann, der die Hände Elias gewaschen hatte. Y vemos en la vida de Eliseo que él era un hombre que realmente hacía a fondo las cosas. Und wir sehen auch in Elisa, es war ein Mann, der die Sachen gründlich machte. Él era un hombre que vivía cuando el resto del mundo estaba confundido, viviendo en un mundo de gris. Und er auch selbst in Situationen, wenn die ganze Welt in der Grauzone lebte, Él era una persona que vivía pero de blanco y negro. er war eine Person, die entweder schwarz oder weiß lebte. Una pasión dentro de él. Er hatte ein Brennen, ein Feuer in sich. Cuando Elías estaba por partir, Und in dem Moment zum Beispiel, als Elias dabei war, die Erde zu verlassen, das heißt entrückt zu werden. 3 veces le dijo a Eliseo, ahora es tiempo que me dejas, que yo me voy. Elias hatte zu Elisa 3-mal gesagt, lass mich mal allein, lass mich mal los, verlass mich mal, ich muss jetzt gehen. Y Eliseo estaba determinado. Aber Elisa war ganz entschlossen. Tanto como Yahweh vive, como tú vives, no te dejaré. Er sagte, so wahr wie Jahwe lebt, so wahr wie du lebst, ich werde dich nicht verlassen. Y cuando Elías le preguntó, ¿qué puedo hacer por ti? Schließlich fragt dann Elias, was kann ich denn für dich tun? Eliseo le pide la doble unción que él tuvo Dann como fordert profeta. Elias die doppelte Portion eines Propheten an. Y como vimos la semana pasada, es algo que Elías en sí no tenía para dar. Und wie wir auch in der vorigen Woche gesehen haben, das war nicht etwas, was Elias von sich aus geben konnte. Pero era su anhelo como su padre espiritual que él lo reciba. Aber es war schon sein Wunsch, wie sein geistlicher Vater, weil Elias ja der geistliche Vater von Elisa war, dass Elisa das tatsächlich empfing. Entonces él dijo, si tú ves como yo subo al cielo, entonces significa que Dios te lo va a dar. Und Elias sagt zu ihm, wenn du das siehst, wie ich zum Himmel fahre, dann weißt du, dass du das auch empfängst, worum du gebeten hast. Entonces entramos en la historia de Eliseo Und so steigen wir in die Geschichte von Elisa ein. y vemos que él hace muchos milagros. Und wir sehen, dass er viele Wunder tut. Él parte el agua, Er teilt das Wasser, multiplica el pan, er vermehrt Brot hasta que él levanta un niño muerto. und er erweckt sogar ein Kind von den Toten auf. Pero en todas estas historias, en todos esos milagros, Aber in all diesen Geschichten, in all diesen Wundern Dios tuvo un propósito. hatte Gott nur ein Ziel. Fue el mismo propósito que fue expresado por Elías cuando él oró ahí en el monte de Carmelo. Das war derselbe Wunsch, den auch Elias hatte, als er damals auf dem Berg Karmel betete. Para que este pueblo sepa que tú, Yahweh, eres Dios. Es ging darum, damit das Volk Gottes erkennt, dass du, Jahwe, Gott bist. Y que estás volcando los corazones del pueblo nuevamente hacia ti. Und dass du dabei bist, die Herzen des Volkes wiederum zu dir zu wenden. El rol del profeta siempre era de traer claridad en la confusión. Die Funktion, die Rolle des Propheten ist immer diese Klarheit inmitten von Verwirrung hineinzubringen. Para traer el contraste en un mundo lleno de gris. Damit es einen Kontrast gibt in einer Welt, die ganz grau ist. Y vamos a mirar esta mañana de cerca a una de esas historias. Und eine dieser Geschichten wollen wir uns heute etwas näher ansehen. Se trata de cómo Dios alcanza una persona que está muy lejos de él. Es geht darum, wie Gott eine Person erreicht, die sehr weit von ihm entfernt ist. Y es interesante que Eliseo participa en esa historia, pero no en el rol principal. Und es ist interessant, dass Elisa Teil dieser Geschichte ist, aber er hat nicht die Hauptrolle. También es interesante que aunque Dios está enfocado en Israel, esta persona no es de Israel. Und wenn Gott auch Israel als Zielgruppe hat, so ist diese Person doch nicht ein Israelit. Sino que es una persona extranjera de Israel, Es ist ein Ausländer. un gentil, un sirio. Es ist ein Heide, ein Syrier. Es más, es un soldado. Ja, und eigentlich noch schlimmer, es ist ein Soldat. Es más, es un soldado en el país que es enemigo de Israel. Es ist ein Soldat
ausgerechnet von einem Land, das ein Feind von Israel ist. No solamente un soldado, sino es el general de ejército de Siria. Und es ist eigentlich nicht nur ein einfacher Soldat, es ist der General von dem syrischen Heer. Y Siria era el dolor de cabeza más grande para Israel en aquel entonces. Und Syrien war zu der damaligen Zeit der größte Kopfschmerz, den Israel überhaupt hatte. Estaban en conflicto constante. Sie hatten ständig Streitigkeiten. Nosotros sabemos que eso fue a propósito que Dios hizo que Siria se levanta en contra de Wir Israel. wissen heute, dass das in Gottes Plan war, dass Syrien ständig gegen Israel war. Porque Israel se había apartado tanto de él. Denn Israel hatte sich so weit von Gott entfernt. Y este general de ejército de Siria se llamaba Naam. Und dieser General vom syrischen Heer hieß Naaman. Y en 2 de Reyes capítulo 5 encontramos la historia de Naam. In 2. Könige 5 Naaman. finden wir diese Geschichte von Naaman. Dice Naamán, jefe de ejército del rey de Siria, era un hombre de mucho prestigio y gozaba del favor de su rey, porque por medio de él el Señor le había dado victorias a su país. Era un soldado valiente, pero estaba enfermo de lepra. Naam, der Heerführer des Königs von Syrien, wurde von seinem Herrn sehr geschätzt. Auch sonst war er sehr angesehen, denn durch ihn hatte Jahwe den Syrern zum Sieg verholfen. Der Mann war ein Kriegsheld, aber aussätzig. Aquí vemos un hombre que lo tenía todo. Hier sehen wir einen Mann, der hatte alles. Tenía poder, Er hatte Macht, tenía prestigio, er hatte Ansehen, estaba bien visto delante de la gente. er war gut angesehen von den Leuten um ihn her. Era un hombre que estaba, que sabía cómo ganar. Er war ein Mann, er wusste, wie man siegte. Y estaba acostumbrado a ser un ganador. Und er war gewohnt, ein siegreicher Mann zu sein. Y una y otra cosa describe acerca de Naamán. Und so wird eine und andere Angelegenheit um Naaman herum beschrieben. Al final, un detalle más. Dann kommt noch ein Detail dazu. Era un leproso. Er war ein Leprakranker. Leproso. Ja, ein Leprakranker. De repente, nada más de lo que describe a él importa. Und plötzlich interessiert überhaupt nicht mehr der Rest seiner Geschichte. Er ist Leprakranker. Porque en aquella vez no había solución para un leproso, Denn für einen Leprakranken gab es einfach keine Lösung. sino de morir una muerte miserable. Er würde einen fürchterlichen Tod sterben, einen miserablen Tod. Y todo lo que él había acumulado hasta este momento Alles, was er angehäuft hatte bis an den Moment, no podía hacerle contra a esta enfermedad que le estaba matando. konnte nichts gegen diese Krankheit setzen, die dabei war, ihn umzubringen. Y eso hace que él evalúa su vida. Und das macht, dass er jetzt sein Leben bewertet, auswertet. Y a nosotros nos hace bien también de vez en cuando evaluar dónde estamos. Und das tut auch uns gut, wenn wir uns von Zeit zu Zeit mal prüfen, wo stehen wir eigentlich? ¿Y qué estamos haciendo? Und was tun wir überhaupt? ¿Será que donde estoy invirtiendo mi vida tiene valor real? Hat das, wo ich meine ganze Zeit reinbuttere, hat das überhaupt einen beständigen Wert? Sí, ahora voy a trabajar y después tengo tiempo para mi familia. Manchmal denken wir, jetzt werde ich arbeiten und später habe ich Zeit für meine Familie. Ahora voy a disfrutar del mundo y después me voy a arreglar con Dios. Jetzt werde ich die Welt genießen und nachher werde ich sehen, wie ich mit Gott in Ordnung komme. Por eso dice en Salmos 90, Und deswegen steht dann in Psalm 90, enséñanos a contar bien nuestros días para que nuestro corazón adquiera sabiduría. lehre du uns, unsere Tage zu zählen, damit wir ein weises Herz bekommen. Cuenta tus días. Zähle deine Tage. ¿Has contado algunas veces tus días? Hast du schon mal deine Tage gezählt? Yo hice el cálculo. Ich habe eine Berechnung gemacht. Ya estoy por encima de 14,000 días. Ich habe schon mehr als 14.000 Tage gelebt. Ahora, por favor, no hagan el cálculo de inverso. Also rechne das jetzt nicht rückwärts rum. Pero me doy cuenta que aún con los cálculos más optimistas, Aber ich merke, dass selbst mit den optimistischen Berechnungen ya estoy más o menos a medias de que termine todo. da bin ich ungefähr auf der Mitte von der Strecke, wo schon alles aufhört. Y eso es considerando que puedo morir hoy o mañana. Und außerdem muss ich aber immer noch in Betracht nehmen, dass ich jeden Moment sterben kann. ¿Cómo estoy invirtiendo mis días? Also wie setze ich meine Zeit ein, meine Tage? Y con esa realidad fue confrontado Naamán. Mit dieser Realität wurde Naaman konfrontiert. Pero la historia sigue que fueron, siendo que fueron
enemigos de Israel. Aber die Geschichte geht weiter. Und weil das Feinde Israels waren, En unas batallas ellos tomaron cautivo a algunas personas y lo llevaron como esclavos a Siria. und in einem von diesen Schlachten, die die Syrier mit den Israeliten gehabt hatten, hatten sie auch Menschen zu sich nach Hause genommen als Sklaven. Y una de estas niñas pequeñas que se tomó en cautiverio Und eines von diesen Entführten war ein kleines Mädchen. termina en la casa de Naamán. Ausgerechnet dieses Mädchen endet in dem Haus von Naaman. Y ella escucha que Naamán tiene lepra. Und sie hört, dass Naaman Lepra hat. Y entonces dice, un día la muchacha dijo a su ama, ojalá que el amo fuera a ver al profeta que hay en Samaria, porque él lo sanaría de su lepra. Und in 2. Könige 5 steht dann, einmal sagte sie zu ihrer Herrin, wenn mein Herr doch zu dem Propheten gehen könnte, der in Samaria wohnt, der würde ihn von seinem Aussatz heilen. Me llama la atención esto. Also das ruft meine Aufmerksamkeit hervor. Cómo Dios usa a los pequeños, Wie Gott auch kleine Kinder brauchen kann. los olvidados. Die Vergessenen. Como siquiera hubiéramos sabido que habían cautivos en Siria, aquella vez no hay esta información, sino justamente aquí. Und die Tatsache zum Beispiel, dass es Entführte in Syrien gab, die hören wir einfach in dieser Geschichte aus diesem einen Satz heraus. ¿Qué importancia tenía su vida? Was für eine Wichtigkeit, welche Bedeutung hatte das Leben von diesem Kind? Esa muchacha viviría como esclavo y moriría sin que alguien se dé cuenta de su vida. Dieses Kind würde ein Leben lang als Sklaven dienen und es würde sterben, niemand würde es merken. Pero en este momento, Aber in diesem Moment, ella se convierte en un facilitador de milagros, hier wird sie zu einem Möglichmacher von einem Wunder. donde no hay solución. In einer Situation, wo es keine Lösung mehr gab. Ella da un rayo de esperanza. Sie ist wie ein Hoffnungsstrahl. Entonces vemos como Naamán se fue a su rey en Siria. Und dann sehen wir, dass Naaman zu seinem eigenen König in Syrien Le geht. dice que he escuchado que hay alguien en Israel que me puede sanar. Und er sagt, es gibt jemanden in Israel, der kann mich heilen. Entonces dice en 2 de Reyes 5, 5 y 6, dice, el rey de Siria le respondió, bien, puedes ir, yo le mandaré una carta al rey de Israel. Y así Naamán se fue, llevando 30,000 monedas de plata, 6,000 monedas de oro y 10 mudas de ropa. La carta que llevó al rey de Israel decía, cuando te llegue esa carta, verás que el portador es Naamán, uno de mis oficiales. Te envío para que lo sanes de su lepra. Hier schreibt der König dann, geh doch, sagt der König zu Naaman, geh doch hin, sagte der König. Ich werde dir einen Brief an den König von Israel mitgeben. Da machte sich Naaman auf den Weg. Er nahm rund 300 Kilogramm Silber mit und 66 Kilogramm Gold und 10 Festgewänder. Beim König von Israel angekommen, überreichte er den Brief, in dem es hieß, wenn dieser Brief zu dir kommt, sollst du wissen, ich habe meinen Diener Naaman zu dir geschickt, damit du ihn vom Aussatz befreist. Aquí vemos primero cómo es su mentalidad en cuanto a su interacción con los dioses. Also hier sehen wir seine Denkweise, wie dieser König darüber denkt, wie man mit den Göttern umgeht. Así pensaban la gente de aquella So vez. dachten die Leute der damaligen Zeit. Si yo recibo un favor de los dioses, Also ich kriege einen Dienst, einen Vorzug von den Göttern. yo tengo que traerle algo para saciar lo que él necesita. Und dann muss ich auch etwas bringen, um diesen zu sättigen, diesem Gott. Siendo que estoy pidiendo algo que es realmente grandioso, la sanidad de una persona leprosa, So, ich bitte etwas, was sehr Großes, die Heilung eines Leprakranken. tengo que dar una recompensa igualatoria. Dann müsste ich eigentlich ein Opfer bringen, das etwa dem entspricht im Wert. Y no sabiendo a quién ir, él pensó naturalmente, me voy al rey de Israel que va a tener la solución para mí. Und er wusste nicht genau, wo er hingeht, also geht er zum König von Israel. Der wird bestimmt die Lösung für mich haben. Entonces dice, al leer la carta, el rey de Israel se rasgó las vestiduras y exclamó, ¿acaso soy Dios capaz de dar vida o muerte para que ese tipo me pida sanar un leproso? Fíjense bien que está buscando pleito. In 2. Könige 5 antwortet dann der König von Israel auf diesen Brief
Der sagt, als der König von Israel den Brief gelesen hatte, riss er sein Obergewand ein und rief, bin ich denn Gott, dass ich Macht über Tod und Leben hätte? Verlangt er doch tatsächlich von mir, einen Menschen vom Aussatz zu befreien? Das sieht doch jeder, dass er nur einen Vorwand sucht, um Krieg anzufangen. Es chistoso, pero a la misma vez es triste. Das ist einerseits witzig, gleichzeitig ist das traurig. Aquí hay una persona que está buscando una solución para su vida. Hier ist eine Person, die sucht eine Lösung für ihr Leben. Está buscando a Dios. Sie sucht Gott. Ahora, el rey debería ser el representante de Dios para la gente. Der König sollte ja eigentlich der Vertreter Gottes für die Menschen sein. Pero cuando llegó, el rey no tiene respuesta. Aber als dieser Mann dann ankommt, hat der König keine Antwort für ihn. Porque el rey conocía de cierta manera a Dios, Denn der König kannte auf irgendeine Art und Weise zwar Gott, pero es como que él le tenía en una cajita, aber es war so, wie wenn der israelische König Gott wie in einer Dose, in einer Box hatte. ahí en el armario. Da irgendwo im Schrank stand die Dose Gott. Porque eso le permitía al rey hacer lo que él quería. Denn wenn er unter dieser Art und Weise lebte, dann konnte er tun, was er selber wollte. Le daba cierta flexibilidad. Es gab ihm etwas Bewegungsfreiheit. Se dice que todos estamos tan cerca de Dios como queremos estar. Man sagt, jeder von uns ist Gott so nah, wie er sein möchte. Y el hecho de que el rey no conocía a Dios de cerca, Und die Tatsache, dass dieser König Gott nicht aus der Nähe her kannte, perdió la oportunidad de presentar el Dios vivo a este gentil. so hatte er die Gelegenheit verloren, diesem heidnischen Mann Gott zu präsentieren, oder wollen wir sagen, die beiden bekannt zu machen. Y dice entonces, cuando Eliseo, hombre de Dios, se enteró de que el rey de Israel se había rascado las vestiduras, le dio este mensaje. ¿Por qué está su majestad tan molesto? Mándame usted a este hombre para que sepa que hay profeta en Israel. Als der Gottesmann Elisa davon hörte, ließ er dem König sagen, warum hast du deine Gewänder eingerissen? Lass ihn doch zu mir kommen. Er soll merken, dass es einen Propheten in Israel gibt. ¿Entienden la fricción del momento? Könnt ihr diese Reibung, diese Spannung des Moments erkennen? Ahora hay un general poderoso con el rey que no tiene solución. Hier ist ein mächtiger General im Gespräch mit einem König, der keine Lösung für ihn hat. Y está ahí esperando algo y el rey no sabe qué hacer, piensa que es una trampa. Und der König weiß gar nicht, was er tun soll. Er denkt, das ist eine Falle. Y no tarda mucho para que corra la voz. Und es dauert auch nicht lange und die Leute erzählen überall davon. Me pregunto cuánto tiempo tardó ahí. Ich frage mich, wie lange ist der Naaman vor dem König geblieben? Hasta que llegó el mensaje a Eliseo de su situación. Denn die Nachricht von dieser Begegnung kam ja zu Elisa ziemlich schnell. Bueno, si en Samaria fue parecido a Filadelfia, diría no mucho tiempo. Also wenn Samarien ähnlich wie Philadelphia ist, dann hat es bestimmt nicht sehr lange gedauert. Seguro el secretario ya estaba ahí con su grupo. Bestimmt hat der Sekretär in seiner Gruppe im Cellular was geschrieben. Rey entró en pánico König in Panik geraten. y se fue repartiendo a todo el mundo. Und das wurde so unter dem Volk verbreitet. Y lo que el rey ve como una amenaza, Eliseo ve como una oportunidad. Und das, was der König als einen Angriff wahrnimmt, das sieht Elisa als eine Möglichkeit, eine Chance an. Entonces el rey dice, váyate nomás, ahí hay alguien que te va a Und solucionar. der König sagt, ja, geh nur, es gibt jemand, der soll die Lösung für dich machen. Entonces dice, así que Naamán con sus caballos y sus carros fue a la casa de Eliseo y se detuvo ante la puerta. Entonces Eliseo le dio un mensajero que le envió un mensajero que le dijera, ve y zambúllete 7 veces en el río Jordán, así tu piel sanará y quedarás limpio. Da fuhr Naaman mit seinen Pferden und Wagen bei Elisa vor. Dieser schickte einen Boten zu ihm hinaus und ließ ihm sagen, fahre doch an den Jordan und tauche dich 7-mal darin unter. Dann wird dein Aussatz verschwinden und du wirst gesund sein. No sé si captan el humor que el autor está utilizando aquí. Ich weiß nicht, ob ihr den Humor versteht, den der Autor hier geschrieben hat. Porque aquí se comienza a descomponer el protocolo. Weil hier geht das Protokoll vor die Hunde. Aquí Naamán viene
con todas sus riquezas y con toda su pandilla, un gran caravana. Hier kommt Naaman an mit seinem ganzen Aufzug, mit seinem ganzen Reich, mit der ganzen Karawane. Y llega a la casita, pequeña casita de Und Eliseo. dann kommt er zum kleinen Haus davon Elisa. Y ese hombre ni siquiera se levanta para salir para Und saludarle, dieser Mann steht nicht mal auf, um ihn zu begrüßen, sino que simplemente le manda decir, sondern er sagt ihm durch seinen Diener einfach, ponte en el río Jordán, ja, geh mal zum Fluss, zambúllete 7 veces tauch dich 7-mal unter, y ya te vas a sanar. wirst du schon gesund werden. Podemos imaginarnos ya cómo va a reaccionar este general de ejércitos. Und wir können uns schon vorstellen, wie dieser General der Heerscharen reagieren wird. Y Naamán no nos decepciona. Und Naaman enttäuscht uns nicht an diesem Punkt. Dice, Naamán se enfureció y se fue quejándose. Yo creí que el profeta saldría a recibirme personalmente para invocar el nombre del Señor su Dios y con un movimiento de la mano me sanaría de la lepra. ¿Acaso los ríos de Damasco, de Albaná y de Farfar no son mejores que todo el agua de Israel? ¿Acaso no podrías zambullirme en ellos y quedar limpio? Furioso dio media vuelta y se marchó. Da kehrte Naaman zornig um und sagte, ich hatte gedacht, er würde zu mir herauskommen und sich vor mir hinstellen und den Namen Jahwes seines Gottes anrufen. Dabei würde er die Hand über die kranke Stelle schwingen und so den Aussatz verschwinden lassen. Ist denn das Wasser von den Flüssen von Damaskus und Abana und Parpar nicht besser als alle Gewässer Israels? So entfernte er sich voller Zorn. Naamán dice, yo sé cómo funcionan estas cosas. Naaman sagt, ich weiß, wie diese Dinge laufen. El hechicero tiene que salir, Der Zauberer muss rauskommen tiene que hacer su cachumbara, cachumbara, und dann muss der Kachumbala sagen, y me sano, dann werde ich gesund, le doy su recompensa, dann gebe ich ihm seine Belohnung. y ahí terminó el pleito. Damit ist die Geschichte zu Ende. Y puedo irme en Dann casa. kann ich nach Hause gehen. ¿Por qué piensas que Eliseo no le atendió? Warum denkst du, warum glaubst du, was meinst du, warum ist Elisa nicht rausgegangen? Porque Naamán tenía un impedimento para recibir un milagro de Dios. Denn Naaman hatte ein Hindernis, um ein Wunder zu empfangen. Es el mayor impedimento para que nosotros recibamos un toque de Dios Und también. das ist auch das größte Hindernis, das wir selber in uns tragen, um eine Berührung, ein Wunder vom Herrn zu bekommen. Y se llama el orgullo. Und das heißt Stolz. Y Eliseo sabía que si él no de alguna forma se humilla a sí mismo, Und Elisa verstand sehr gut, wenn Naaman sich nicht beugen würde, sich nicht demütigen würde, entonces Dios no iba a poder hacer nada por él. dann würde Gott nichts für ihn tun können. Y le tenía que dejar ir. Und er musste ihn einfach gehen lassen. Dice entonces sus criados se le acercaron mientras que él estaba huyendo y pichado. Sus criados le acercaron para aconsejarle, Señor, si el profeta le hubiera mandado a hacer algo complicado, ¿usted no le habría hecho caso? Con más razón si lo único que le dice a usted es que zambulla y así quedará limpio. Así que Naamán bajó al Jordán y se sumergió 7 veces, según se lo había ordenado el hombre de Dios, y su piel se volvió como la de un niño y quedó limpio. Aber seine Diener redeten ihm gut zu. Vater, sagten sie, wenn der Prophet etwas Schwieriges von dir verlangt hätte, hättest du es bestimmt getan. Aber nun hat er nur gesagt, bade dich, dann wirst du rein sein. Solltest du das nicht noch viel eher tun? Da fuhr Naaman doch zum Jordan hinab und tauchte 7-mal im Wasser unter, wie es der Gottesmann gesagt hatte. Und tatsächlich wurde seine Haut wieder glatt und rein, wie die eines Kindes. Er war gesund. De hecho, Naamán se humilla Tatsächlich, Naaman beugt sich. y recibe su milagro, Er demütigt sich, er empfängt sein Wunder, pero él se da cuenta, aquí la cosa no terminó. aber er merkt, hier ist die Geschichte noch nicht zu Ende. Estaba todavía el tema de la deuda. Denn es war noch das Thema der Schuld da. Había un imbalance en cuanto a lo que él había recibido y lo que él había dado. Es gab ein Ungleichgewicht zwischen dem, was er empfangen hatte und was er gegeben hat. Y para un hombre de su estatua, de su, ¿cómo es? De su
estatus, no se podía dejar las cosas así. Und für einen Mann von seinem Status war es einfach unmöglich, diese Situation jetzt einfach gehen zu lassen. Entonces sigue la historia. Also geht die Geschichte weiter. Luego Naamán volvió con todos sus acompañantes, presentándose ante el hombre de Dios y le dijo: ahora reconozco que no hay Dios en todo el mundo, sino solo en Israel. Le ruego a usted aceptar un regalo de su servidor. Pero Eliseo respondió: tan cierto como vive Yahweh, a quien yo sirvo, que no voy a aceptar nada. Y por más que insistió Naamán, Eliseo no accedió. Mit seinem ganzen Gefolge kehrte er zu dem Gottesmann zurück. Er trat vor ihn hin und sagte: jetzt weiß ich, dass es auf der ganzen Welt keinen Gott gibt, außer in Israel. Bitte nimm doch ein Geschenk von mir, deinem Diener, an. Doch dieser sagte: so wahr Jahwe lebt, vor dem ich stehe, ich nehme nichts von dir an. So sehr er ihm auch zuredete, etwas zu nehmen, er weigerte sich. Ahora vemos como en la vida de Naamán se comienzan a descomponer todo lo que él pensaba que él sabía acerca de Dios. Und wir sehen, wie in diesem Prozess alles, was Naaman glaubte von Gott zu wissen, wie das alles niederbricht. Él pensó que sabía cómo funcionaba. Er dachte, er wusste, wie alles funktionierte. Ahora Dios le tomó de sorpresa, Und Gott überrascht ihn jetzt. hizo algo para él que no pudo hacer para sí Er mismo. machte etwas für ihn, was er für sich selber gar nicht tun konnte. Obviamente se quedó con un deber, Und er erfüllte eine Pflicht, pero por primera vez en su vida, aber zum ersten Mal in seinem Leben Naamán fue confrontado con una deuda que él no podía pagar. Zum ersten Mal in seinem Leben wurde Naaman mit einer Schuld konfrontiert, die er nicht bezahlen konnte. Naamán se tropezó con la gracia Denn Naaman stolperte über die Gnade y no sabía qué hacer. und er wusste nicht, was tue ich jetzt. Y de repente tenía que reevaluar toda su vida. Und er musste sein ganzes Leben neu bewerten. Y la Biblia nos cuenta algo de lo que estaba sucediendo dentro de él. Und die Bibel erzählt uns etwas davon, was in seinem Inneren vorging. En este caso, persistió Naamán: permítame usted llevarme 2 cargas de esta tierra, ya que de aquí en adelante su servidor no va a ofrecerle holocaustos ni sacrificios a ningún otro Dios, sino que solamente al Señor, a Yahweh. Y cuando mi señor el rey vaya a adorar en el templo de Rimón y se apoye de mi brazo, y yo me vea obligado a inclinarme allí, desde ahora ruego que Yahweh el Señor que me perdone por inclinarme en este templo. Puedes irte en paz, respondió Eliseo. Da sagte Naaman: wenn du also nichts annimmst, dann gestatte deinem Diener doch 2 Maultierladungen Erde mitzunehmen. Denn dein Diener wird künftig keinem anderen Gott mehr Opfer bringen als nur Jahwe. Nur das eine möge Jahwe deinem Diener verzeihen. Wenn mein Herr in den Tempel Rimons geht, um sich dort niederzuwerfen, dann stützt er sich auf meinem Arm und auch ich muss mich dort niederwerfen. Das möge Jahwe mir bitte verzeihen. Gehe in Frieden, sagte Elisa. Aquí vemos como Naamán, a vista de la gracia que le fue extendido, Hier sehen wir, dass in diesem Moment, wo Naaman merkt, dass ihm Gnade widerfahren ist, comienza a hacer un análisis de costo. jetzt fängt er einen Kostenüberschlag zu machen. Comienza a considerar: si yo tengo una deuda así hacia Dios, Wenn er denkt, wenn ich also so eine Schuld jetzt zu Gott gegenüber habe, si le debo mi vida, wenn ich ihm mein Leben schulde, si yo voy a vivir a luz de eso, eso va a tener consecuencias para mí. wenn ich im Licht dieser Tatsache weiterlebe, dann wird das Konsequenzen für mein Leben haben. Si yo tomo a Yahweh como mi Dios, las cosas no van a ser ni iguales. Wenn ich Jahwe als meinen persönlichen Gott annehme, dann wird es nicht einfach so weiterlaufen wie bisher. Lo primero es que no voy a poder seguir adorando a los otros dioses, Zuerst einmal, ich werde nicht mehr die anderen Götter anbeten können. porque solamente Yahweh es el Dios viviente Denn nur Jahwe ist der lebendige Gott. y le debo mi vida. Ich bin ihm mein Leben schuldig.
Y entonces pidió tierra para volver en su casa para construir un altar sobre, aunque él estuviera en el extranjero, que podría construir su altar de adoración en tierra de Israel. Und bat die Erlaubnis, etwas Erde von Israel mitzunehmen. Wollte da einen Altar auf dieser Erde bauen, damit, wenn auch im Ausland war, auf israelischer Erde anbeten konnte. Pero también pensó en su situación en Siria. Aber dachte auch an die Situation in Syrien. Era brazo derecho del rey mismo. War die rechte Hand vom König. Y la realidad es que su situación era lleno de gris. So, seine Situation war totale Grauzone. Entonces dice, mira, yo tengo situaciones en el cual tengo que servir a el que está por encima de mí. Und der Naaman sagt jetzt, es gibt Situationen, in denen muss ich dem dienen, der über mir steht. Y voy a estar en situaciones donde yo no sé cómo voy a salir de esto. Und es gibt Situationen, da werde ich nicht wissen, wie ich mich da rausdrehen kann. Y me llama la atención que Eliseo no dice, no, tú no puedes. Und es fällt mir auf, Elisa sagt ihm nicht, nee, du musst aus der Grauzone raus, dies geht nicht. Sino él dice, puedes ir en paz. Sondern sagt ihm einfach, ja, gehe hin in Frieden. Y yo creo que eso es un mensaje para nosotros hoy día. Und ich glaube, da ist eine Botschaft für uns versteckt. Porque vivimos en un mundo de gris. Denn wir leben in einer grauen Welt. Y muchas veces, estando afuera, nos confrontamos con situaciones en que no sabemos bien cómo responder como cristianos. Oft, wenn wir draußen in der Welt sind, da gibt es so viele Situationen, da wissen wir nicht genau, wie sollen wir als Christen jetzt richtig reagieren. Y yo creo que el mensaje es eso. Und ich denke, die Botschaft ist folgende. Tenga claro tu altar. Habe klar, wo dein Altar steht für dich. Tenga en blanco y negro a quien tú sirves. Weiß oder schwarz, in weiß und schwarz muss das sein in dir, wen du anbetest. Y cuáles son las consecuencias para ti en tu vida. Und welche sind die Konsequenzen, die das mit sich für dein Leben bringt? La realidad es que vas a encontrar situaciones en que no sabes bien cuál es la voluntad de Dios. Denn es gibt immer wieder Situationen in deinem Leben, da wirst du nicht genau wissen, welches der Wille Gottes für dein Leben ist. Pero si tú tienes claro lo que está aquí adentro, Aber wenn du das für dich klar hast, was hier drin ist, puedes estar en paz. dann kannst du in Frieden sein. Puede ser que tú eres un profesor Es kann sein, dass du ein Lehrer bist. que quiere lo mejor para tus alumnos, Du möchtest das Beste für deine Schüler haben. que vas a exigir algo de ellos para que ellos crezcan en su capacidad. Du wirst etwas von ihnen fordern, das sie dazu bringt, dass sie in ihrer Fähigkeit wachsen und zunehmen. Pero quizás tú encuentras con un sistema educativo Aber du begegnest da, wo du unterrichtest, ein Erziehungssystem, que no está conforme con esas metas. das ist mit deinen Zielen nicht zu vereinbaren. Que de repente ellos dan una pista como para que por medio de la corrupción y el engaño los niños van pasando de clase en clase. Es kann sein, dass das System so läuft, dass durch Betrug und durch Korruption möglich ist, dass Schüler von einem Jahr zum anderen weitergeschleppt werden. ¿Y cómo respondes en esa situación? Und wie antwortest du dann in so einer No Situation? son preguntas que son fáciles para Das responder. sind nicht Fragen, die man ganz einfach so leicht beantworten kann. Yo me encontré como profesor en una situación así. Ich war Lehrer und ich habe mich in so einer Situation mal wiedergefunden. O quizás tú estás en el ámbito judicial o político. Oder vielleicht bist du in der Politik oder in der Justiz verwickelt. Tú tienes el deseo Du de hast den servir a Wunsch, Dios, dem Herrn zu dienen. pero te das cuenta que el sistema está tan roto Aber du merkst, dass das System so korrupt ist. y que muchas veces no hay solución que realmente sea justo y que sea totalmente arriba del, o sea, en la luz. Und du merkst, dass du oft in Situationen kommst, die einfach nicht ins volle Schwarz-Weiß-Licht, in klare, deutliche Situationen hineinzubringen sind, sondern es ist Grauzone. Y todos nos vamos a encontrar en situaciones así. Und wir werden uns alle in solchen Situationen immer wieder befinden. Pero tú tienes la tierra Aber du hast die Erde y tú puedes construir tu altar. und du kannst deinen Altar bauen. Y tú dices, Dios, yo soy tuyo Und du kannst sagen, Gott, ich bin dein. y necesito tu sabiduría Und para manejar esa ich situación. brauche deine Weisheit, um aus dieser Situation herauszufahren. Muchas veces pensamos que sería más fácil rendirnos y solamente salir de esa situación. Manchmal denken wir, es ist leichter, wenn ich diesen
diese Arbeit einfach aufgebe und so aus der Situation rauskomme. Pero no tengamos prisa en eso, Aber wollen wir uns nicht darin beeilen? porque es posible que Dios justamente te puso en este lugar Denn es kann gut sein, dass Gott ausgerechnet dich an diese Stelle gestellt hat, para marcar la diferencia. damit du einen Unterschied machst. Entonces nosotros también tenemos que hacer una evaluación de costo. So, wir müssen auch einen Kostenüberschlag machen. Was kostet uns das? ¿Qué nos va a costar poner a Dios como en primer lugar en nuestras vidas? Was wird uns das kosten, wenn wir Gott an erster Stelle in unserem Leben stellen? En este momento que suceda, tú ya no puedes hacer más lo que tú quieres. Ab diesem Moment kannst du nicht mehr das machen, was du willst. Entonces vamos a hacer en esta mañana una evaluación de costo. So, heute Morgen wollen wir einen Kostenüberschlag machen. Pero quiero antes que hacemos esto mencionar una historia más de Eliseo. Aber bevor wir das machen, bevor wir das tun, möchte ich eine weitere Geschichte von Elisa erzählen. En 2 de Reyes, capítulo 13, versículo 14, vemos que Eliseo llegó al final de su vida. In 2. Könige, Kapitel 13, Vers 14, sehen wir, dass er am Ende seines Lebens kommt. Dice que consiguió una enfermedad que al final le llevó a la muerte. Da hieß es, dass Elisa eine Krankheit hatte, an der er auch sterben würde. Y en eso le visitó el rey de Israel que se llamaba Joás. Und der König von damals, also in Israel, der kam ihn besuchen. Y de alguna forma habían formado una relación Eliseo con el rey y el rey estaba re triste. Und Elisa und dieser König hatten eine gewisse Beziehung und der König war wirklich traurig über die Todeskrankheit von Elisa. Pero Eliseo tenía una palabra profética para él. Aber mitten in dieser Situation hatte Elisa ein prophetisches Wort für den König. Entonces vemos como él dice, toma arco y varias flechas. Und dann sagt Elisa zu dem König, nimm mal deinen Pfeil und Bogen, mehrere Pfeile. Y dice, empuña el arco. Und ziele mit deinem Bogen. Y dice, dispara. Und schieß. Y así hace el rey, dispara. Und so macht der König, er schießt. Y dice Eliseo, así vas a derrotar a los sirios. Und er sagt zum König, so wirst du die Syrier besiegen. Y entonces dice, toma las flechas que sobran. Und dann sagt er, und nimm noch die Pfeile, die jetzt übrig sind. Y dice, golpea al suelo. Und schlag auf den Boden. Y dice que el rey tomó las flechas. Und dann heißt es, der König nahm diese Pfeile. Y golpeó el suelo 3 veces. Und er schlug 3-mal auf den Boden. Y ahí se detuvo. Und dann hörte er auf damit. Y Eliseo le dice, debiste haber golpeado el suelo por lo menos 5 o 6 veces. Und der Elisa sagt dann zum König, du hättest sollen mit diesen Pfeilen wenigstens 5 oder 6 Mal den Boden schlagen. Entonces habrías derrotado a los sirios, acabar con ellos. Dann hättest du die Syrier besiegt, bis sie vernichtet werden. Qué raro esa palabra. Das ist ein sonderbares Wort, nicht wahr? ¿Qué tiene las flechas que ver con el enemigo, los sirios, y de derrotarlos? Was haben diese Pfeile mit den Syriern und mit dem Sieg über die Syrier zu tun? Y yo pienso que eso simplemente exponía algo que estaba dentro del rey Joás. Und ich denke, dass diese Situation einfach etwas ans Licht brachte, was im Herzen von Joas war. Joás no era un rey justo que servía y amaba a Dios. Joas war nicht ein gerechter König, der den Herrn liebte und ihm diente. Otra vez fue un rey que mantenía a Dios alejados de él. Wieder war es ein König, der Gott entfernt von sich irgendwo im Schrank versteckt hielt. Entonces esto de pegar el suelo con las flechas exponía algo que estaba en su corazón. Und dann dieser Auftrag, die Pfeile auf den Boden zu schlagen, das brachte etwas aus seinem Herzen rauf. Algo que era mediocre. Etwas, was nur mittelmäßig war. Algo que era gris. Etwas, was grau war. No tenía la pasión de conquistar sus enemigos como para destruirlos completamente. Er hatte nicht dieses Feuer und diese Entscheidung, diesen Willen in sich, seine Feinde zu vernichten, zu schlagen. Entonces la profecía al final es triste. Und so ist dann das prophetische Wort am Schluss traurig. Porque dice que él iba a experimentar pequeñas victorias. Denn er würde ja kleine Siege erfahren oder haben. Pero nunca vendría a una posición de paz. Aber es würde niemals zu einer Friedensstellung kommen. Seguiría viviendo en un mundo de gris. Er würde immer weiter auch noch in einer grauen Welt leben. Muchos de nosotros nos acordamos de un amigo nuestro que se llamaba Jim. Wir erinnern uns alle an einen gemeinsamen Freund, den wir hatten, der Jim hieß. Y una de las cosas que Jim solía decir cuando venía a visitarnos es que Dios no nos salva de nuestros amigos, solamente nos salva de nuestros enemigos. Und eine Sache, die Jim immer und immer wieder gesagt hat, ist, dass Gott uns nicht von unseren Freunden befreit, sondern Gott befreit uns von unseren Feinden.
Y una cosa que tú tienes que definir en tu vida Und eine Sache, die du in deinem Leben klarstellen musst, es cuáles son mis enemigos. das sind, welche sind denn meine Feinde? Tienes que salir del mundo de gris Du musst aus der Grauzone rauskommen, para poder pedir a Dios de que Él debería salvarte. damit du Gott sagen kannst, wovon er dich erretten soll. Entonces vamos a hacer una evaluación de costo. So, wir wollen heute einen Kostenanschlag machen. Encontramos en el Vorschlag, libro de Überschlag. Efesios. So, wir finden das in Epheser. Y dice lo siguiente, desháganse, es una palabra fuerte, vamos a decirlo juntos, desháganse, desháganse. Hier ist ein starkes Wort, das heißt, legt ab. Sagt bitte mit mir, legt ab. Desháganse de su vieja naturaleza pecaminosa y de su antigua manera de vivir, que está corrompida por la sensualidad y por el engaño. En cambio, dejen que el Espíritu les renueve los pensamientos y las actitudes. In Epheser Kapitel 4, 22 bis 23 heißt es, darum gilt es, den alten Menschen, der sich in trügerischen Begierden selbst aufreibt, abzulegen und sich im ganzen Sinnen und Denken erneuern zu lassen. Entonces, en cierto sentido, todos nosotros tenemos lepra. So, im gewissen Sinn haben wir alle Lepra. En todos nosotros tenemos esta enfermedad que nos está volviendo grises Wir haben alle diese Krankheit, die uns in die Grauzone reinbringt. y nos está matando. Und die bringt uns um. Pero la Biblia dice que debemos sacar esta vieja forma, Aber die Bibel sagt, dieses Alte sollen wir rausnehmen, diese alte Form. que Aus unserem Leben rausnehmen. dejemos que el Espíritu nos renueve. Und wir sollen zulassen, dass der Geist uns erneuert. Tenemos que entrar en el río del Espíritu. Wir müssen in den Strom des Geistes einsteigen. Entonces, cuando evaluamos el precio, Und wenn wir dann jetzt diese Kosten überschlagen, la pregunta que nos hacemos es lo siguiente. dann gibt es folgende Frage, die wir uns stellen müssen. Si Yahweh es mi Dios, ¿cómo esto afecta a mi vida? Wenn Jahwe wirklich mein Gott ist, wie beeinflusst das mein Leben? Y como Naamán tuvo que agacharse 7 veces, Und so wie Naaman sich 7-mal vor Gott beugen musste, encontré 7 diferentes aspectos so habe ich auch 7 verschiedene Aspekte gefunden, en nuestras auch vidas für unser Leben, donde podemos hacer una evaluación de costo. wo wir einen Kostenüberschlag tun können, machen können. Ninguno de esos es idea mía. Nicht eines dieser Punkte ist meine eigene Idee. Todos se encuentran dentro de este mismo texto de Efesios 4 a 5. Alles finden wir, all diese 7 Punkte finden wir in diesem Text von Epheser Kapitel 4. Ay, no se puede leer muy bien, Ja, qué das pena. kann man nicht gut lesen, schade. Pero vamos a hacer esta evaluación a base de lo que Efesios dice, de cómo es que dejamos la naturaleza vieja Also es geht darum, wie Epheser uns vorschlägt, dass wir unsere alte Natur sein lassen oder verlassen y en cambio dejamos eso y entramos en la vida con el Espíritu. und wie wir dann in das Leben des Geistes einsteigen. Y entonces les invito a que se pongan de pie Und ich lade euch ein, bitte steht auf y vamos a hacer esa práctica junta. und wir werden diesen praktischen Teil zusammen tun. Nosotros tenemos una canción en Royal Rangers Wir haben in Royal Rangers ein Lied. que cada vez que surge la palabra Royal Rangers, una persona, o sea, los Rangers tienen que agacharse. Jedes Mal, also es ist so eine Übung, die wir machen, wenn wir ein Lied singen und jedes Mal, wenn das Wort Royal Rangers vorkommt, dann müssen sich alle einmal beugen. Y más o menos al 20% de la canción uno se da cuenta que eso es una trampa. Und ungefähr 20% von dem Lied merkt man, dass da eine Falle eingebaut ist. Porque se repite y repite y repite Royal Rangers y uno se agacha y se agacha y se agacha. Denn da wird viele Mal das Wort Royal Rangers gesagt, du musst dich ständig Kniebeuge machen. Y te aseguro que días después no olvidas de esta canción. Und ich sage dir, auch Tage nachher wirst du dieses Lied nicht vergessen. Por haber utilizado músculos que no son tanto en uso. Weil du plötzlich Muskeln gebrauchst, die nicht so sehr in deinem Gebrauch im Alltag sind. Pero nosotros en esta práctica vamos a practicar humillarnos. Aber in dieser praktischen Teil, den wir jetzt machen, wollen wir üben, wie wir uns demütigen können und beugen können. Y va a ser solamente 7 veces. Und das wird nur 7-mal sein.
Dependiendo de tu condición física, tú con cada paso puedes agacharte una vez. So, es hängt jetzt von deinem physischen Zustand ab. Mit jedem Schritt kannst du dich einmal beugen. Con cada vez que tú te agachas, Mit jedes Mal, wenn du dich beugst, es una declaración de humillación. ist es eine Erklärung der Demütigung. Du demütigst dich. Que yo estoy dispuesto a pagar el precio Ich bin bereit, den Preis zu bezahlen, para que Yahweh sea mi Dios. damit Yahweh mein Gott wird. Entonces, número 1, Und Nummer 1, also, agachámonos. wir wollen uns beugen. Vamos a decirlo juntos si lo pueden leer conmigo. Dejo de mentir, desde ahora hablaré la verdad. Ich höre auf zu lügen, ab jetzt rede ich die Wahrheit. Agachémonos. So, wir beugen uns nochmal. Número 2, Nummer 2. renuncio el robo y la avaricia. Al contrario, trabajaré honradamente para tener que compartir con los necesitados. Nummer 2, ich sage ab dem Raub und die Habgier. Ich werde arbeiten, ehrlich arbeiten, damit ich auch mit anderen teilen kann. Agachémonos nuevamente. Número 3. No daré lugar al diablo al enojarme. Elijo ser rápido para perdonar antes que baja el sol. Ich werde dem Teufel keinen Raum geben, wenn ich böse werde. Ich entscheide mich zu vergeben, noch bevor die Sonne untergeht. Agachémonos la cuarta vez. Also das 4. Mal beugen wir uns. Renuncio la amargura y la ira. En cambio, seré bondadoso y compasivo. Ich sage ab der Bitterkeit und dem Zorn. Im Gegenteil, ich werde gutmütig und Erbarmung haben. Agachémonos la quinta vez. 5. Mal. No permito que ninguna palabra indecente ni ningún chiste grosero salga de mi boca, sino elijo palabras de agradecimiento, lo que edifica y bendice. Ich erlaube meinem Mund nicht mehr, schmutzige Worte oder grobe Witze zu sprechen, sondern ich wähle Worte des Dankes, der Erbauung und des Segens. Agachémonos una sexta vez. Wir beugen uns ein 6. Mal. Rechazo toda inmoralidad sexual, soy hijo de luz y viviré en la luz. 6. Ich lehne jede sexuelle Immoralität ab, denn ich bin ein Gotteskind und ich lebe im Licht. Y una séptima vez. Und ein 7. Mal. Ya no viviré para satisfacer mis propios deseos, sino mi vida será marcada por amor, así como Cristo nos amó y se entregó por nosotros. 7. Ich lebe nicht mehr, um meinen eigenen Wünschen zu dienen, sondern mein Leben wird gekennzeichnet sein durch Liebe, so wie Christus mich geliebt hat und sich selbst für mich hingegeben hat. Y de resumen vamos a leer la última frase. Und zusammen lesen wir den folgenden Satz. Mi vida es una ofrenda, un sacrificio fragante y agradable para Dios. Mein Leben ist ein Opfer, eine angenehme Gabe, ein Wohlgeruch für meinen Gott.